Blue Moon. Vaat sinna peaks veel tulema bass vahele. Või siis bass bassiga F moll või noh ütleme astuur bass bassiga. Samamoodi edasi. Ehk siis teise rea teises taktis peale F molli võite panna sinna ülemine ots jätke samaks nagu see astuur, mis on F molli ülemine ots, aga bassi pange best note. Sest et, noh, teda tihti peal mängitakse kogu aeg ikka selle rea järgi. Läheme B-ossa. Nii. Vaatame see. Asmoll 7. Võtsin ta praegu nüüd sellises pöördes. Võiks ka mängida kuskil teisest. Ütleme siit. Aga mängisin hetkel nii. Lasta olla niimoodi. See on nüüd Asmoll 7. Terts Quint Septim. Ja Des 7 tuleb siia sellise kujul. Ja Ges Mai 7 on see. Bes 7. Võibolla siis sellise variandis, kus on meil septim terts kõnt, sest et teda on F-iga kõige parem niimoodi ühendada. Ja nüüd F-moll 7, nagu varem.